Hello Karbi Anglong, welcome back to my YouTube channel. Kechengsi kadgokabe Karbi Anglong ara to anaphanta nilihin pening kasam kardom navachiriglo kardom. MIRSO production film lapen ke Karbi creative films production ahin pen kasonse pon action Karbi film Khamkhe. Labangso lamarjan ilitum prap jin pen YouTube along lang poninglong da prang po. Labangso lamarjan ka release pon lake ningkan suri hinira inkoira hinia ningkan ZKYF arui mate Karbi Jonel Youth Festival arui si ka release pon. Labangso lamarjan ilitum ka doka vestame YouTube along lang poninglong da prang po alam arnikime production official Facebook page along si alang litum pakchini pon ek. Nang litum labangso lamarjan koman masikelang poniklong lelang ma komen sa long top ponikra pakchini ponikta. Labangso lamarjan along chiparjan tun abang po abang phiatum lake nong nam chithangklong lamarjan along chiparjan nun thekmai abang po abang phiatum ake hai Borlongki Timung Fauji Basumotary Margaret Terangpi Serdili Terang Crosswell Timung Longki Teron Dilip Pe Jonpan Lijangpi lapen ke Serdibon BP labangso lamarjan story direction lapen editing abang phlake nongnam stangklong manpeng gitu abang phu ake hai Henry Crow alangli penang an Karbi action film kabonda pon do poniklo alangli kabonda lamarjan do anstame langme pik lapen ke action do pik labangso lamarjan producer abang phlake ake hai Mongol Singh Rongha ilitum kaddo ka bestame prabjin pen labangso lamarjan arni kimi production YouTube channel along stame lang poniklong da prangpo pinia video lang misen te video pan lagi sipira video fantastic ponigra lapuson tak taga video kilang poniglong verja pan nili tuma channel pan kang hon pen subscribe ponik puposit ning jithelo tang te pinia video ke ponik velo kardong